Umsitho walonyaka usingathe kwindawo ezimbini kwilwandle Kings Beach okanye neHobby Beach. Lomnyadala uquka amagcisa aquka imvumi, imidlalo yasemanzini, indawo ezithengisa ukutya kunye nendawo yolonwabo. Ukuthobela imiqathango ye-COVID-19, abaququzeleli bathe banqumamisa umdlalo we-firecrackers butsala abantu abaninzi. Kodwa kuthe kongezwa ezinye izinto zolonwabo ezintsha. Zininzi into oza kuzilindela khona ngoba siwenze ukuba mawube umnyadala ushushu owamkela zonke iintsapho, apho zonke iintsapho zawuhlangana apha, abazali kunye nabantwana babo babe lapha bonwabe kakhulu kwesi sixeko sothando nolonwabo. Ngaphandle nje kokonwabisa nokubonisa isakhono samagcisa akweli, lomnyadala ukwanegalelo kuqoqosho lomasipala umbaxa kuquka nosomashishini abasakhasayo. Actually, first and foremost, it's our first time to to the ISplash Festivale, and then we so generous and grateful for this opportunity to come here and participate with other vendors. Imozulu ibemathumba ndaka khange ibanqande abahlali ukuphuma ngobuninzi babo ukuzonwabela lomnyadala. It's been 2 years. Ibona sivalelekile ezindlini noko ke uxa sifumana eluthuba loba ke siphume esifumana lonwabo lunjengolo sonwabe kakhulu. Imvume ephumelele imbasa nekwayinzalane yalapha eGqeberha uEmifaku iza kube yiyo eyonwabisa abantu kulonyaka. Lomnyadala uyaphela ngomvulo. Kwindaba ze SABC ndingumcebisi ngqina ndiseGqeberha.